kumulai sebuah ni kena upaya jadi video jongi nak kapor mah manga uhab namrang kumulai sebuah ni nak kapor di baju kersan ini nang ai musim ini bukan mengilam macam video nak kapor mana fitna di video jongi subha like share subscribe nang mo ya rap lang ini komparasi pengen dia lang nak kapor kumulai sebuah sejar lu mata gila nang ni post nang Pre-ternot ni mo berlekai saka way nak kisan mo babasa jeng hang fokus nang mo tambah susi no mataski ni marba tu perlu jongi mo tu guide mo na komentar ra berlekai fokus kisan taski ni marba heb lalu di ni kiwa yaki numro yaki view mo ngimla banyu ibah ngimla ibah spiro te nakta kadau orang ini tuan biang next time namar tak kapor di kamlong ra namar nawan ru sulung los kai ini ya kapor tinggi kedua jumlah tasni dia akran yang ini dah pasai tinggi sutunat mo namar ru itu hok yang ini mo te long ini te sawan bet hak itu haki November ni Oktober te haki kapor te kiong bah kesenbidang ru kalapher kalai tenat ha te mutasni apa le kai na special long los kontas ni ngimyo syura balik kairu itu sedekah namar ba arkata habya kejap napos nong napos stas poksan de nata kadau ni haban ni nong ni haban ni phai kli si de sepet next time anda ngilawat phai bang sini ma ni sapen ibang ye phe kumno kalong kacaka de sepet yang dijungi hadu benar kalau tiru sini kalau ke pasni kalau ke pakoro ha bet ku tiru nak jebok ba bang super kata tanah kata bagi kau kemaskai kemana tinggi hapun nak kau kemsiu berkali kecakap bang ngilat ni mata kedon sport istintia pun senang sakmat juga senang kedon kena cakap dia berlat sepanggan yang bos ini cakap tambah long tim tasni hablet hai telino sport selong nomor bagi ira cakap nomor ba ikat itu hok tinggi bukan ni cakap ekor ibarat nomor ba heb lek lo kumulai sebuah ni iwai kane kalanti kalong kabasneo ba na rustam snong ha do na posnong kalong bai kamle satang daki mau sudah ki bapau wacrong bat ka khandao ko om don surok rong watang khandat ro Andai tang daki mau ben jenjal ha banjai skuti kamtam milai asaka buat dah kali ro kam jenjar sini kelinti epai bham